Bon. Alors c'est Pascal qui arrive de Pau et qui arrive ici à Gayagos pour faire une petite randonnée au Soum d'Osté. Sur ce petit village qu'on découvre, Gayagos, qui semble être le village des ensoleillés. Et puis ben, on va partir pour une petite randonnée de 4 heures et on ne sait pas trop comment est la rando. On verra bien. On avait amené les raquettes mais je pense que ça ne va pas être utile aujourd'hui. Et puis ben, dans les Hautes-Pyrénées, ben oui, on vient de temps en temps. On a surtout fait de l'autre côté, là, vers le fond de l'Azen là-bas. Et puis on est allé la dernière fois. Qu'est-ce qu'on a fait? On avait fait une belle randonnée qui nous avait fait faire un petit tour pour finir en démarrant sur le barrage. Comment s'appelle ce barrage particulier? Non, un petit barrage en forme de avec des arceaux sur les hauteurs là qui donne derrière la vallée du 64. Village de Gayagos. Histoire du village. Gayagos est un des plus anciens villages et les plus ensoleillés du Val d'Azen, ce qui valut aux habitants le surnom de Etz Arayat, les ensoleillés. L'origine de ce nom reste incertaine et 2 thèses sont avancées. La première origine proviendrait du domaine gallo-romain d'un Gaius, modifié par un suffixe aquitain, Gayagos en 1069. Gayagos en 1167, Saint Martinus de Gayagosios en 1342. La seconde viendrait de Gayat, qui signifie vache mouchetée. En effet, l'un des premiers seigneurs de ce village écria un centre d'élevage de vaches laitières mouchetées très réputé. L'une des périodes les plus vastes de la commune fut sans contexte le XVIIIe siècle, qui vit Gayagos se transformer en cité industrieuse autour du travail de la laine. En effet, les productions de bas et chaussettes tricotées par les villageois étaient portées non seulement dans les Pyrénées, mais dans tout le royaume. Gayagos, au cours du XIXe, abandonna la transformation de la laine et orienta son activité essentiellement autour de l'élevage. Gayagos, mon village. Loin des bruits de la ville, dans son coin isolé, au flanc de ma montagne, surplombant la vallée, dans la lumière et les verts pâturages, au calme heureux des jours s'étale mon village. Humble, avec son clocher, son petit cimetière, paisible, bien campé, sur ses vieux murs de pierre avec ses toits d'ardoise, au ton gris mais plaisant. Son charme sans pareil est des plus attachants. À l'aube, la plus pure, prélude au grand soleil, lorsque sortent de l'ombre les hauts sommets vermeils. J'aime le découvrir, semblant tendre l'oreille au premier chant du coq et au jour qui s'éveille. Autant vite son voile dans la blanche clarté, vivante apparaît, sa nature en beauté. Et déjà la fleurette sourit aux papillons, filera l'hirondelle, stridule le grillon. Plus haut, proche des granges où pèsent des troupeaux, se dressant souverain dans le ciel toujours beau, superbe son laïa, se mire dans l'herbage, tête nue ou coiffée, d'un simple blanc nuage. Par ses prés ombragés, vers ses toits tout au loin, j'aime le parcourir, sentir l'odeur des feuilles, aller boire à sa source la plus fraîche des eaux, écouter sans sa course, murmurer le ruisseau. J'aime aussi le berger avec son chien fidèle, conduisant ses brebis, se serrant pêle-mêle. Me plaît à s'en parler, le gascon occitan et l'accent rocailleux du pays vigourdant. Dans la douceur du soir, lorsque le jour s'achève, c'est l'instant de bonheur où m'emporte le rêve. Lentement transparaissent dans les cieux les étoiles, dès que Dame Nature s'apaise sous son voile. Poème de Louis d'Anguilla.